My country people, e don burst again o. Hey, wahala don burst as we dey talk now, eh? Lord of Lemon, Mary, na im brother don tie Lord of Lemon. E tie Lord of Lemon like crocodile for inside house. Na im provoke this saga wey e be say e dey happen so. In case you no know wetin bring this saga, make you watch this video from the starting to the end. Because of the vocal words wey e dey follow the video waka, na I decide to tell una wetin be say e dey happen. My people, I greet una according to una time, place where you for dey watch us. And remember, humble self, latest Aproko News TV. Like this page, follow this page, and also leave your comment after watching this video. My people, my people, e don burst o. E don finally set as we dey talk. Mary Rahim brother tie Lord of Lemon based on the saga wey e be say e dey go on. Say this time, e no go gree for you all the time. Make you dey humiliate e sister like this. My people, e burst. Now, Lord of Lemon don rescue himself come out. Since then o, since then na the question wey wise one ask am say, when you never call me make I come, why you no begin dey jump up and down? Why you no jump? Eh, now you don call me now, say make I come o, make I come your house o. Na now you wan begin dey jump so that you go see person wey go dey hold you. They go say, ah, the guy get action. Lord of Lemon, the wise one no take am easy with am. Say this matter, e don already enter, they don already take action, write am down for legal team. Say something like this happen. So they are still investigating. So you no wait make dem investigate, you wan begin take law into your hand. Abi your property no lost? If you lost, as they report this thing, you suppose to wait. Na then Lord of Lemon say, no, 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 no. Why you go dey talk? Make you no carry this matter go back again. Make you no carry this matter go back again. The reason wey he call am say, based on say na friend wey e be say e dey be, make me call you. Say they tie me for ground. I no know when they take tie me. I no know when. I wake up say they tie me. Say they give me something drink. They tie me. Say they dey beat am for dream. Lord of Lemon, you say they dey beat you for dream. This one weak me o, my people. Say they dey beat am for dream as im dey so, im no well. My correct people, make una see everything wey e be say dey go on now. Mary say nobody dey beat am for dream o. Say na im mind na im dey chop am, na im mind dey beat am because of wetin e go put im hand, na im dey beat Lord of Lemon. Lord of Lemon, if you know say na these people really dey beat you for dream, why you no tell them make they, why you no discharge them? So na so they go beat you, beat you. If na truth o, na so you go RIP for there. The wetin be say you say person no go follow you drag, another person na im go take am. In case you no know, another person na im go take am. I fit tell you the other day say if you lose your head, this thing no good for you. Padi, make you comot, comot, go divorce am so that make you get rest of mind. You say no, nobody can drag property with you, nobody can share property with you. Now, if e happen say you just RIP now, court no know your mama o, court no know your papa, court no know Joy, court no know anybody. Only person they recognize na be your wife. Your wife, legal wife wey you go take meet dem say na my wife be this o, make una do us husband and wife together. Na wetin dem go take, na everything wey you dey fight for so, na she dem go give her all the file. All the file. Court no know your mama. Even though una go carry Amadioha, carry everything, e no dey work for court. You understand me? So if you really know say dem dey beat you, na you know wetin you dey pass through. I no enter your body, I no dey your house. If you know you are not okay in your house, divorce. So that we divorce, make dem go, make you get your free mind and make you get strength to take go work money again. Na so me see for inside, my people. Lord of Lemon say na lie o, see ah, na fight dem dey so, dem dey fight, no be small matter o. Even Mary brother say if dem give am time, na im hand go take bend am. Wise one say he no support dem, make dem support Mary brother to tie you. Say why? Because the way you dey do something, your property lost. Now, why you no go to legal team make you go report or take action? If you get anything to take find your property, enter, then nobody go say, ah, you too go far. Enter, find your property. You say no. Now, you no need this woman again. My people, no be small matter o. Hey, even when na romance, still call the romance joy, baby, baby. Na joy name, the second name na baby, baby Sakani. Wahala too much. Wahala too much. No wonder any president wey dey rule Nigeria, dem go say e no dey work. How person go take work for this one? Eh? Wey from one problem to another. Now Joy now, na be Joy, baby Sakani. Her name now na baby, baby. No wonder I say you wan do wedding. We are waiting for that day wey you wan go wed baby Sakani. Lord of Lemon, your problem, your problem, you no really know your problem. You see many of people wey e be say involved for side chick, many don dey get freedom. God don dey deliver them, and your eye dey see am. Now you go dey blame those people. Say these people no get mind reach. These people, why this thing? Wey your own dey your body. Why can't you look for pastor to pray for your own? If anything, me I no dey trust person o. It can still be say if na Mary wey you feel say dey suspect, you dey suspect say dey worry you. If man of God come, if na Mary, problem no dey. If something dey wey Joy dey use for you, problem no dey. So far make you free, make you free, take focus on your life. You get brighter future, but you no dey consider all these things. Eh? You no dey consider all these things. Eh? You just dey feel say maybe making money, making money through saga na be everything. Wise one dey let them dey know say this thing wey be so una dey do so no be good thing at all. No be good thing. Lord of Lemon, Lord of Lemon say na him wife. This one no dey accuse say na wise one dey knack him wife now. Why? Because na him call wise one say make e come. He no dey accuse now. Joy dey say wise one is not your friend. He's not your friend. Na Connie friend. Connie wey dey still sleep with your wife, na him dey call your friend to tell you say na Joy dey use Lemon take dey do all those things. To use Lemon take dey do all those things. If Joy, if you really you be woman wey you wan settle down, why can't you press Lord of Lemon to sign the divorce? Why can't you sign, beg am say, honey, sweetie, cockroach o, inside bedroom o, please sign the divorce. May for your future, for your mental health. Because you yourself, your eye dey the property. Your mind tell you say now, say they want, if anything now, say anyone go reach your hand. Never, never, nothing go reach your hand. Nothing. Because to start with, God forbid, say Lord of Lemon wey dey say he no well now, he no well now. Anything mistakenly happen to Lord of Lemon. To start with, you yourself, lawsuit wey they go give you. Mary have the right to sue you for the everything wey e happen. You are the one bringing all, bring all those things to her home. You, na you bring am. You understand me? So, my people, na wetin be say e dey happen. Mary, dem no dey tell person make e comot for inside smoke, and you prefer this kind of thing. Say you are okay with it, you are enjoying it. I wish you well, I wish you well. You understand me? So, Lord of Lemon dey threaten to go arrest Joy brother, Mary brother. Sorry, guy. They threaten to arrest Mary brother. Mary say if you try am, if you try am, really, if you mistakenly try am the way e do that day, Mary, if you no use legal team, I go know say wetin dey really dey worry you, e pass them own. If Lord of Lemon mistakenly go arrest or bring bouncer, take remove your mother and your brother, you no do something, I know say the most useless person on earth na you. Yes, na me talk am. I go know say the most useless person on earth na you. Lord of Lemon go go bring bouncer to remove your mama, remove your brother, and you go sit down there. The next thing, you go bring army take remove Joy. Army take remove Joy comot for there. Yes, take go to court and take warrant paper. E dey disturb your marriage. She dey disturb your marriage. Because I no really know wetin be una problem. That is why they say na content. My people, God bless you all for watching. I love you all. Please make una share this video. Na wetin be say dey happen, I say make I come let my family know. Family, please share this video. Share this video. Make una see the wetin be say dey happen. Joy, you should be ashamed of yourself. You understand me? So you should be ashamed. My people, make una listen, make una wait for the next update wey be say e dey go on. As e dey happen, I go dey bring am. Make una see wetin dey happen for Lord of Lemon house. Im complain say the reason of this saga, dey tie am as like crocodile. Na im make am cry out. God bless you all. Bye everyone. Share the video.